First Corinthians ni 5 ang bepoi kok borok sik tongo tongmung sitrani kok norok ni bisingo omotui buitali baitala tongmung tongo hinui tabuk no khanaka poito kwrwi rok ni bisingo suda abotui tongmung sitra kwrwi khoroksa bini matui bai suda tongo hinui khanao hake norok bahai ke kungsugui man abo hai wngyai norok kha se kha khamthai phiya omotui tongmung tongnai no norok ni bisingni khagwi rohothai ang sak baithang norok bai tongya phano ani pholani bisingtwi norok bai baksa tongo ang norok bai baksa tongma hai kheno chini sobra Jisu ni mungwi tongmung sitra tongnai no tabukno bosthumui paijakha norok kuthum laifuru angbo ani pholani bisingtwi norok bai baksa tongnai afuru chini sobra Jisu ni phan bai norok o borokno soitan ni yago yafardi subrai ni salo bini phola mathangjakna tei khe bini mangno koma rwna bagwi yafardi norok kungsukthai kwrwi norok o kokno sawi mano chuan kichicha bai se aswk mai kwbangma lomo chuan kwcham hai o chumchok no khibiwi rwdi hake norok chuan buljakya mai hai swrai wngnai norok no abo hai hinui ang sawi mansugo tamni hwnba chini yokma ter ni bagwi mera bwsa tanjakha abo no wngkha Kristo hake phaidi chwng o ter no palai laiani chuan kaham kwcham bai ya abono wngkha chumchok bai hamya awang bangla bai se palaiano abono wngkha swtrang bai kubui buitali baitala rok bai ta tongdi hinui ang norok no swkang o swiharkha ang omo poito kwrwi buitali baitala rok khamainai rok dagai rok takjak mwtai no surinai rok bai ta tongdi hinui samaya abotui rok bai kagwi thangna hinkhe o swngchar ni fatar o thangsukna nangmani ang sima khe omotui se sakno khristan takhuk sawi rupcha wngnai eba khe khamainai eba khe takjak mwtai no surinai eba khe buino hamya sanai eba khe chuak kephek eba khe dagai abotui borok bai ta tongdi hinui samase bo abotui borok bai asugui mai suda ta chadi buini borokni buj thumnani samung ba anida kaitor borokni buj thumnai norokni norokno buj thumthai haida ailambagui hai hinui samo hai borok hamya no norokni bisingni khagwi rohordi ailamak kotor poiem kaitam hamya.